បាទសូមស្វាគមន៍ការមកកាន់ Channel Mr. Blockwich ម្ដងទៀតបាទវីដេអូនេះខ្ញុំមានចំណេះដឹងថ្មីដែលខ្ញុំចង់ចែករំលែកបងប្អូនបាទតាក់ទងទៅនឹង Microsoft Office បាទបាទចំណេះដឹងថ្មីនេះគឺវាដោយសារតែខ្ញុំជួបប្រទះផ្ទាល់តែម្ដងបាទព្រោះខ្ញុំជាអ្នកដែលមិនមែនជាងគេហៅថាឥឡូវស្រុកយើងអាចថាខ្ញុំហៅថាជាងក៏ថាបានជាងជួសជុលកុំព្យូទ័របាទតែចង់បញ្ជាក់ថាខ្ញុំអត់ទៅជាយល់ដឹងច្រើនទេពាក់ព័ន្ធនឹងកុំព្យូទ័រហ្នឹងអញ្ចឹងការដែលខ្ញុំចេះខ្ញុំដឹងហ្នឹងគឺជាការឆ្លងកាត់ផ្ទាល់តែម្ដងនៅពេលដែលខ្ញុំព្យាយាមដោះស្រាយបញ្ហាជូនអតិថិជនបាទបញ្ហាដែលខ្ញុំទើបតែជួបនេះគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹង Microsoft Office បាទដោយសារភ្ញៀវរបស់ខ្ញុំគាត់បានតាក់ទងមកខ្ញុំគាត់ថាមកជួយមើល call មកអញ្ចឹងណាជួយមើលមកមើល computer ឲ្យគាត់បន្តិចបាទព្រោះអីគាត់បើកឯកសារទៅ print មកវាអត់ចេញបាទអញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់ថាម៉ាស៊ីនគាត់ស្គាល់ម៉ាស៊ីន print អីធម្មតាដែរហើយក៏គាត់បានចូល select ឈ្មោះម៉ាស៊ីន print អីអីត្រូវអស់ហើយនិយាយរួមត្រូវទាំងអស់តែម្ដងតែគាត់ថា print អត់ចេញទេវាfile ឯកសារគាត់មួយហ្នឹងណាបាទតែគាត់យកទៅ print នៅកន្លែងហាងដែលគេ printទទួល print ឯកសារអីអីហ្នឹងទៅដល់ print បានអញ្ចឹងគាត់ឆ្ងល់តែម្ដងបាទគឺគាត់ឆ្ងល់ហេតុអ្វីបាទកុំព្យូទ័រគាត់ print អត់បានឯកសារមួយហ្នឹងជាមួយម៉ាស៊ីន print មួយហ្នឹងបាទឯកសារមួយហ្នឹងគឺពេលនៅពេលដែលគាត់ធ្វើការបើកវាធ្វើឲ្យកុំព្យូទ័រហ្នឹងយឺតតែម្ដងបាទมันយឺតដល់ថ្នាក់ប្រើมันកើតឯបាទតែយឺតជាងដែលយើងបើក file excel អីធម្មតាអញ្ចឹងណាបាទហើយនៅពេលដែលគាត់បើកបានចូលដល់វាយឯកសារអីហើយហ្នឹងគាត់ចុច print ហ្នឹងទម្រាំបាន print មកសន្លឹកត្រូវរងចាំយូរបាទវាធ្វើឲ្យ dispression កាន់ឡើងណែព្រោះវាយើង stress ដោយសារការប្រើទៅវាអត់ទាន់ចិត្តបាទអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំបានទៅជួបគាត់ដល់ office បាទដើម្បី check មើលពីកំហុសមួយហ្នឹងបាទនៅពេលដែលខ្ញុំទៅគឺខ្ញុំអង្គុយស្វែងយល់និងស្វែងយកតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតផងហើយផងអញ្ចឹងណាអំពីបច្ចេកទេសមួយហ្នឹងមកគឺធ្វើចំណាយពេលប្រហែលជា2ម៉ោងបាទទម្រាំហ្នឹងដោះស្រាយនឹងស្វែងរកវាឃើញបាទហើយការស្វែងរកនេះក៏វាមិនដោះស្រាយបានទាំងអស់ដែរតែវាធ្វើឲ្យយើងធ្វើការលើឯកសារមួយហ្នឹងលឿនជាងមុនអាចទទួលយកបានបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងចែករំលែកទៅបងប្អូនតែម្ដងបាទព្រោះខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យបងប្អូនចំណាយពេលស្វែងរកនិង search ច្រើនដូចខ្ញុំឯងខ្លាចថាបងប្អូនស្វែងរកវីដេអូក្នុង YouTube នឹងអត់ឃើញវីដេអូខ្ញុំអញ្ចឹងបងប្អូនព្យាយាមមើលវីដេអូបរទេសតិចតើបាទអាចនឹងមានពួកខ្ញុំក៏ search ពីវីដេអូបរទេសដែរតែក៏លោកបងប្អូនថាពិបាកស្ដាប់ពិបាកយល់ជាភាសាមិនមែនភាសាជាតិយើងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអាចអស់មើលមកនឹងអាចនឹងឃើញវីដេអូរបស់ខ្ញុំហីបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមកខ្ញុំក៏មិនចំណាយប្រាក់ពេលវេលាយូរទៅទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនតែម្ដងថាយើងគួរធ្វើម៉េចបាននៅពេលដែលយើង
chụp print nữa chụp print tới vì upload là dương clear mình phải tới nơi vơ chẳng hạn là chuyện cá vì ai đang kèng mà sân điện tỏ là chụp bật thì chẳng hạn là rồi có vì load bật ai cái sai dương direct time đó bà tụm rộm print bàn mà sẽ lạc phiêu khi ông có thể chọn rộng chạm hai cái là màu màn bàn mà sẽ lạc vì bật chìa rõ mình tên bà chẳng bóng bồn tạm đàn cho mùi video khi ông rộ đó chọp tới nâng đừng hay bà chẳng khi ông ủ thì ho ai cái xa rồi bỏ ho gọt tạm đón bà ní bóng bồn bà nhưng mà xong quạt ai quạt bây giờ tạm tê lại cái đám màu chẳng hạn là bây giờ nhóm xa ở đó đâm nó xài chẳng hạn có số mà phải tốt đó bọn đại chí mà chạy cái xa phóng buộc nhóm dọc mà thọt video này đôi xa nhóm chọn chạy dùm lệ tí mình mẹn là hai ai cái xa hai giờ ai cái ad cầm bằng ai cái xa bọn ấy tí mà nâng lại bờ mà chả ai cái xa khơi có xô mà xí xa rai phòng bờ ta chẳng dưỡng tự bờ ai cái xa nâng tự ngọt kia bờ chẳng ai cái xa ní khi nhau mà bờ gái bờ ní vì lộn chế đại xa dưỡng toàn in a ball edit thình chẳng dưỡng in a ball edit thình mất nâng bây ai vì lộn tới tầm rộng bờ kia chẳng lý bà chị ai cái xa bà quạt bà chẳng ai cái xa có ta bằng năng ai bằng bồn tại là bây đẹp quạt chụp print nè bằng bồn mớ đằng này tại là xa cho bọc nhau mặt sơ dư đi ọt sơ dư nâng có bê chụp print nữa ọt chênh lại bằng bồn nhóm tình yêu buồn sân print này mà đồng chụp print nữa vì load print tại ọt chênh cái đá rồi mà nâng ấy hai mình mà anh rơi chung một sân print khổ thì mà chân nằm nó phải cứ cho mình đang thả phía sạp chạy cái tê cái hàng ấy đấy tái khi nhóm còn đặt ra bóng bóng mà chân nhưng chập đàm chỗ từ nằm phở nâng ngã nó vọt tạm từ ngọt cái này bảo nằm nó phải bác sân dư dương bóng bóng màn mờ bọc nhóm vì mà phát đấy lần này ta bóng bóng rìu và rìu tạm video kịp xe hai chi mình chạm thế dù và vụ tùm rộng nhóm sơ nâng phải nhớ bị YouTube máu cứ vì dù đại tùm rộng rộp màu này bóng bóng mà tùm rộng đăng tùm rộng mà đăng dù thảo màu biển đăng và chân nhóm khi nhóm dọc một lực dọc phạm bóng bồn ấy cứ tại đọc này tì đây thế bóng bồn đọc dài ba này thế nì à bà chân bóng bồn bà nó bê bóng bồn bà cái xa máu bóng bồn chỗ nâng lừa áp tiền hôm nâng ta đại lấy bóng bồn cơ lệ mà mơ nè chẳng nhẹ cái lại rụp kêu viết scope nâng bóng bồn chỗ lưu viết máu bà chích đưa kêu dịch nó file and select chứ bóng bóng này vô cả select pen này mà bà chẳng này chùm này khlâm rồi bỏ video nâng cư nơi trọng nâng bóng bóng mà bóng bóng khơi sắt ta chia rụp hiệp ấy rụp hiệp nâng vì mình mèn bằng hà nhà dưỡng khơi nhé vì cả làng đôi xa cả copy và copy ai cái xá copy select chứ nhá select lệch chẳng copy select copy dân dư tớ vì cái từ chữ cả là ruột từ ngõ nằng trồ mỏ tại ruột nó ngắt khơi miên khăn ông nó nghe bọn bồn mà tại vì bà hai người khăn ông này pen selection selection pen chẳng biết vừa rồi ai cái xa dưỡng vì mà mình đang thả dạng mạch đá vừa rồi dư tại mà đó ai đang print ở trên được khi nhóm dây chẳng mà xin print mà chẳng muốn print ở trên đài mà đó bạn chẳng nằm nó sai và bóng phôn ở đây họ lấy sự lập kịch ca bóng phôn mình chả ơn nhắn nè
chẳng bong bóng rồi thử đôi khi tiếng ở thèm đong chẳng ưu thư hoa lăng này dương sử lệch lỡ ai cái xa này miên ta logo ấy chẳng là bê đại nhóm cắt video nâng xe nhóm băng logo bọc rộng hôn kê nâng hay nâng chmô bà cũng ao ya bài thịa ya ai cái xa kê mà chẳng ưu thư hoa lăng bong bóng sử lệch lỡ rụp hiệp logo chẳng ai cái xa dưỡng đồng rơi ở tục ta logo nâng ngay cái rai bi logo nâng ở miền rụt ấy bằng phôn khơi nhé bà anh ấy sẽ ta chỉ ở xo chung mô khả lại anh kia đấy tình nâng là bê là khi nhóm mà video tới khi nhóm ở ở bằng phôn khơi nhé đại xa ấy vì chỉ ở xa dịch than nâng bò miền sập ngặt nâng nhìn tới dương ngặt bàn miền cả là nhà pi nữa cha ai cái xá là phải chắc dương sùm bật cùng ao khơi chua nâng ai kia đây bà chắc bong bồn còn là đăng tha đi chi logo hay khăn này chỉ chua mà chua họ cầm hôn lấy bong bồn sẽ lấy lơ logo của logo dương miền nào rụp phiếp miền nào mà mùi nâng này hay bong bồn này mở khang lơ này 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 cứ việc là picture mà rồi là bày và chân chỉ chung mua nó vào rụp nắng và chân à bong bóng cái lên mà mơ à khang sẽ làm bình khang sẽ làm đi cứ sắp tại chia mình mềm rụp hiệp là bao dương nè rụp hiệp là dương trở cả chân bong bóng là mơ bà ăn miền đấy bà tràn mềm tên bông bông bật vì phần này vì vậy đại dương trời phơi cứ ni bông bông cho cái lại hai chạy máu hai o máu mà chẳng bị bạt đà à logo cầm hôn dữ ngay chẳng nói xa khi nhôm ao mưa mùa mình nhấn cứ xâm rạp xâm qua đó bông bông mà nó bê dương cho hai o đó việc bắt đang chụp rụp hiệp dương đai phù dương ngặt bàn in nó bỏ bật bạc phần này nhé bông bồn này bật bạc phần này nâng nó cho mà chụp mùa bỏ rụp hiệp logo dương nâng á chẳng là chụp sâu o là vĩnh bàn chẳng này bông bồn mới chụp mùa picture mà rồi bấy mà chẳng bọn bọn chạm chứ mua về đó picture nâng chứ mua rụp nâng chứ mua mà picture mà rồi bày bà chẳng bọn bọn cho hai o trong lòng bình máu bọn bọn cho hai o thay bọn bọn từ rồi chứ mua từ rồi chứ mua picture mà rồi đập bày mánh bà chẳng bọn bọn ốc máu bong bóng ổ rô móc picture nâng chú mua mà rồi đập bấy vì nó gặp ông kê bong bóng mà chẳng nghe sử dụng mình tên chẳng chẳng mớ và nhóm bà phần này trọng đi với mà bà khơi nhé bong bóng mà chẳng dương tục tạm mùi nâng quá hay dương xe ú bong bóng là xe ú việt tự bong bóng xe ú hai vì lệ đại dương hai o mà nhấn dương tục ta phải chờ mà rồi bay môi nước biển lên màu thì rồi mà chẳng dương chạy xe máu bạn chẳng ai cái xa thì môi nước dương đỏ dài rồi giấy à thì mà ai cái xa dương miền tra nuôi con chứ bông bông mờ tới sẽ là chủ thọ lấy nhóm ưu tiêu hò cho CTP tiết mà chẳng nhóm ưu tiêu hò ta CTP mùi tiết đấy dương từ mơ rụt logo sẽ lệch lỡ rụt logo cầm hôn dương mắm chẳng viên ở picture tì mùi và chung mùi về picture one chẳng bóng bồn chạy hai o tâm bóng bóng bồn mơ miền ấy chẳng đi bóng viên ở cao ông kê đôi kia bà chẳng dương chạy bạc phần này đã phần này viên ta mùi nâng máu hay chạy xèo đấy bà chẳng bạc càng nghe này chia chấm nói cô đào là bao video nó cứ bật là
nắng bóng bồn mà chả mày bán đi bóng bồn châu trong cái lại pha nhà anh sẽ lạch nhận máu bóng bồn vô bị sẽ lạch sân pan máu bạn tao máu viên đường chân nhà anh ạ cái lại sếp and on the seat sếp on the seat đừng hiểu miền bà mà nếu về bà hà nhà bạn chẳng bóng bồn xong bà chạy nhóm review tí vĩnh bóng bồn sẽ lạch lượt ủ tí ho thà ឯកសារបងប្អូនបងប្អូនមានរូបថា logo មួយអញ្ចឹងបងប្អូនសិលេចលើ logo ហ្នឹងមើលឈ្មោះវាមកនេះ picture 1បន្ទាប់មកបងប្អូនចុចទៅនេះចុច hide all ទៅបាទធម្មតាវាបើកភ្នែកទាំងអស់ចៃអា show all នេះវាចេញឃើញភ្នែកឯងបាទហ្នឹងហើយធម្មតាវាអញ្ចឹងអញ្ចឹងបងនៅពេលដែលយើងដឹងឈ្មោះ logo យើងនេះ picture 1ហើយបងប្អូនចុច hide all តបមកបងប្អូនរកឈ្មោះពាក្យ picture 1មិញអញ្ចឹងដោយសារ picture 1ហ្នឹងវាភាគច្រើននៅខាងក្រោមគេតែម្ដងមក logo យើងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងចុចបើកភ្នែកវាមកបាទឃើញទេបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគឺយើងចុច save ទៅជាការស្រេចហើយបាទបាទបងប្អូនមានសិតច្រើនដូចគាត់នេះធ្វើម្ដងមួយម្ដងមួយបងប្អូនមកតតអស់ទៅបាទអញ្ចឹងវីដេអូហ្នឹងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេបងប្អូនមកព្រោះវិតានឹងធ្វើតដែលតដែលបងប្អូនសាកទៅធ្វើខ្លួនឯងចុះបាទបាទអញ្ចឹងបើពេញចិត្តនៅវីដេអូដែលខ្ញុំបានបង្ហាញនេះបាទសូមកុំភ្លេចចុច Subscribe បាទនឹងដាក់រូបកណ្ដឹងទាំងអស់គ្នាដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីថ្មីបាទពី channel ខ្ញុំបាទអញ្ចឹងខ្ញុំក៏សូមអភ័យទោសផងបើការអធិប្បាយទៅមានការលើសលួសខ្វះចន្លោះត្រង់កន្លែងណាបាទសូមអធិស្ស្រ័យដល់រូបខ្ញុំផងបាទអញ្ចឹងពីខ្ញុំបាទ Mr. Blockfish បាទម្ចាស់ channel បាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលា